My people, una good afternoon, una well done. I greet una with una time. Jejeje, my country people. Abeg, make una suffer accept my greetings according to the time wey una wan take see and according to the time wey be say una dey over there. My people, I don come again with another update concerning the sad incident wey happen for inside Davido household. My people, I no need to dey go back for this story because the story wowo for ear to talk, because even me and other people no still believe say this cute little soul wey una dey see for here so say e don actually go meet Baba God for heaven. So the truth of the matter is, yes, say this little cute boy no dey alive again. Yes, say the papa never come outside declare am publicly. We all know say if a papa and a mama no fit just come outside come declare am, because na wetin dem no expect na be that one. So because we no hear say Ifeanyi dey sick, we no hear say dem rush am go hospital. We just wake and see say we dey hear the news say the guy don go meet Baba God. So my people, the latest news or the latest update wey dey this story be say the autopsy wey dem do concerning this pikin don come outside, because many many people dey bring out their theory, dey bring out different different stories from here and there. You know, dey point fingers to Davido baby mama, some dey point fingers to even Chioma the baby mama, some dey point fingers to Davido, which happen to be his father. Like, the whole thing just make people even like tire, my people, because some videos wey people dey actually dey do no make sense at all. E no good for ear at all, at all, at all. So my people, na make me actually come do this video for una. Those ones wey still dey doubt am say this pikin never go meet Baba God. Yes, actually, e don go meet Baba God. And those ones wey dey point finger here and there, you know, we Africans, some of them like all this spiritual something, some of them believe on juju, whatever. Now, the autopsy of this little cute son don come outside. They actually confirm am say this pikin actually drown for inside swimming pool for inside im papa house for Banana Estate. You know, so na the incident for happen. For those of una wey dey carry the story dey come dey point finger for people wey no know one, no two, abeg make una stop, because una dey cause more damage for this people family, because all of una, some of them wey dey talk say na Davido baby mamas, you understand? E no make sense. Actually, e no make sense, you understand? So let me carry this story come here, come tell una say see wetin actually happen. Now the question be say, when Nigerians dey ask na after this autopsy don come outside, the question wey Nigerians dey ask say, who open the door for this cute little son to go outside? I go actually believe say, although say I no know Davido house the way dem take build am, I go believe say door dey wey dem go open before dem go enter where the swimming pool dey. That is just my own opinion. I no know. Now people dey talk say how this small pikin take open door. Na who open the door, na dem wan hold responsible. You understand? And actually, I actually concur with wetin Nigerians dey ask, because CCTV camera go dey there, although of course we know say e go dey, they never release am, you understand? But this is just our own questions. Now they say the boy drown. Okay, fine. Who open the door? Na wetin Nigerians dey ask, na be that one. So my people.